Ok. Kơ anai, kơ anai. Anŭn yơh, mơ̆ng anai bơni Ơi Adai, lĕ bơni ih, yua dah sui adơi kiăng ruă ruê hăng ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai. Tui adơi ih ƀuh anai ta kring Việt Nam anai lu tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang ta yơh. Bơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi pơ ih anŭn hiư̆m pă lĕ ƀing ñu dŏ pơmĭn mơ̆ hă, dŏ khăp dŏ hơdơr mơ̆ ană plơi pla ta anai dŏ rŭng răng yua kơ lŏn ala. Tui ih ƀuh pơ ih anai hiư̆m pă yơh. Kơ ră bơni kơ met dŏng, met năm ayŏng adơi, ơi yă ană mơ̆n, ta djŏp tơring, djŏp rơma boh tin anŭn, ih dah hăng, dah jing thŭn pham phrâo. Brơi ta hmâo tơlơi čang rơmang, tơlơi gŏp ta. Bơni ih lu. Čang rơmang, anŏ tơlơi čang rơmang yơh, anŏ tŏ drông, jing tơlơi phrâo, ih dah. Yơh, yơh. Tơlơi Ơi Adai hrŏ prŭn rai, hrŏ tơkeng, jing tơlơi mrâo, mrâo mrang, hrŏ prŭn. Ană mơnuih ta čang rơmang, rĭm thŭn ta hmâo tơlơi čang rơmang. Samơ̆ tơlơi čang rơmang ta anai, rĭm thŭn, rĭm hrơi, rĭm blan, čang rơmang čang hmâo tơlơi pruh hiam kơ ană plơi pla, pruh hiam kơ sang anŏ ta, kơ hmâo anŭn thŭn phrâo. Anŭn ană mơnuih ta čang hmâo mă bruă hiam, hmâo jing kăp prăk su, kơ hmâo anŭn. Hmâo pran jua hơ̆k mơak, hmâo Ơi Adai pô dŏ hơbĭt, laih anŭn hmâo tơlơi mĭn lu. Tơl khua mă ta mơnuih rĭm mơnuih, ñu dŏ čar, ñu dŏ amăng čar, dŏ amăng yang wan. Ăt rĭm gơñu yơh dŏ kơčeng nanao, pơ plơi, anŭn hă. Drah tăp ñu mơ̆ng anŭn, anŭn hă. Drah tăp ñu mơ̆ng anŭn jing ñu ƀu wơr bĭt ôh. Tơlơi sa ƀơ̆ng ƀuai, ƀă, tơlơi lŏng čeng, yua dah anŭn ƀă. Lŏng čeng ñu, sang ƀơ̆ng ƀuai ñu, yua dah anŭn hă. Ngui ngơr djŏp mơta, mă bruă pŏk hmua kơ ñu. Yua dah ču kan, ñăm. Tơl ñăm ta, tơ hmâo anŭn. Ƀing khua mă, ƀing plơi, hmâo tơlơi rŭng răng. Ƀuh rĭm pơră anŭn pơ plơi dih hă, tơdah ñu mă bruă thâo. Thâo mă bruă anŭn lĕ. Anăm huĭ ôh Yuan, anŭn hă. Brơi sang adai, rĭm sang adai. Dŏ tơlơi Jrai. Mơñă wĭt dơ̆ng yua dŏ mơ̆n ƀuh. Dŏ tơlơi Jrai. Laih dơ̆ng pơklah đĕ abih, anŏ ngă Tết kơ ñu anŭn. Ƀuh. Tết lĕ jing yang sat, ta ƀing ta, ta ƀu hmâo ngă Tết ôh, anŭn hă, ƀuh. Yang anăn rai, yang anăn rai. Yua, hmâo anŭn, anăn rai. Anŭn anăm ngă ôh, anŭn hă. Jing ta soh, tơdah ta ngă anŭn, gơñu hmâo tơlơi đaŏ sĭt ƀuh, sĭt sur. Hiam hloh ta djai ta pô, tơ hmâo anŭn, tơ hmâo anŭn. Ta ngă sah kơ Ơi Adai, ta hrup ta tăm pah kơ Ơi Adai. Ƀing gơñu đaŏ ñu thâo hloh kơ ta, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn anăm ngă ôh anŏ tŭk Tết ôh, ƀuh. Anăm tŭk Tết ôh, ngă yang ôh, ƀuh. Gah kơ anăm ngă ôh pơkô dơ̆ng, ƀuh. Anăm ngă ôh pran ƀai dơ̆ng. Anŭn hă ƀuh. Anŭn jing anăm brơi ƀing ta ta ngă tui anŭn, tơ hmâo anŭn ƀuh. Lĕ pơtô lĕ, lĕ pơtô brơi anŭn. Jing ƀing khua pơtô. Tơdah khua pơtô anŭn ƀu hmâo pơblang brơi, ƀu hmâo pơtô brơi tơlơi anŭn. Ñu, jơget ñu pơtô mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơ hmâo anŭn hă. Brơi plơi pla ñu thâo săng, thâo hluh, thâo rơgơi tơlơi Ơi Adai. Čư Jrai kơ ƀu thâo, ƀuh. Čư Jrai ƀu thâo kơ hiư̆m pă ñu thâo hmâo hĭ tơlơi kơ hă. Rơgơi mơ̆ng tơlơi Ơi Adai, tơ hmâo anŭn hă. Tơlơi hiăp Jrai ñu ƀu thâo, tơ hmâo anŭn hă. Hiư̆m ñu thâo hmâo tơlơi đĭ kơyar, tơlơi bruă mơ̆ng čar ta lĕ. Anŭn mơ̆ng mơnuih gơñu lĕ. Anŭn hă. Ta čang rơmang pơ plơi dih lĕ hmâo mă bruă. Pơklah tui, brư̆, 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 ƀuh. Anăm huĭ kơ Yuan ôh. Yuan hlăk ñu rŭng răng mơ̆n ta anai, ñu tŭ juă ngă gleh ta, ƀuh, ñu čang pơdjai, čang pơrăm ta. Jih mĕ mơkăm, tơ hmâo anŭn. Kơ yua hơget ta dŏ mă čang hmâo pran jua sŭk sur mơ̆ng ñu. Djơ̆, djơ̆ kơ ră kơ ñu yua ta anh em, ƀuh. Ñu yua anh em, anh em mơ̆ng ta, yua kơ ñu lu ta. Yua ta pô mơnuih ƀu thâo phe pho, ƀuh. Kơ ñu ta ră ta mơnuih mluk ta ư mơ̆n, ră ta mơnuih sat sat tui anai dih ta ư mơ̆n. Kơ ñu ta yua ñu anh mơ̆n, yua ñu em mơ̆n. Ƀuh, anŭn hă. Kơ mơ̆ng rŏng anŭn kŭt, mơ̆ng anŭn kơ ñu ră ta kơ ră thang ngu, tơ hmâo anŭn ƀuh. Alah. Tui anŭn yua dah anŭn, anŭn dah bruă ƀing ană plơi pla ñu hmâo tơlơi rŭng răng. Brơi kơ ñu mĭn ñu ƀing sang adai. Anăm kơnang đơi ôh khua Yuan. Anŭn ƀă. Duah su khua pơ ñu pô, dơ̆ng ñu, ñu sai ñu duah su hơdră jơlan. Hiư̆m pă ñu thâo kơnĕk mơ̆ng ih, thâo kơnĕk mơ̆ng quốc tế, thâo tơmon ƀă. Anŭn yơh. Lĕ ñu dơ̆ng yơh anŭn. Tơdah ñu ngă khua kơ ñu lĕ ƀă. Ngă khua kơ ñu dih anŭn. Anŭn, kơ ñu čih mơit yơh ƀă quốc tế dih, tơmon anŭn hă. Pô anai čih, pô dih čih, pô dih čih, kơ ñu khŏm hmâo ngă anŭn ƀă. Anăm tŏ mục sư. Anăm tŏ mục sư Yuan, ƀă tơmon anŭn hă. Ta djơ̆, ta ƀu thâo hiăp Yuan ôh, ta ƀu thâo hiăp Yuan ôh. Anŭn hă. Kơ ñu Jrai, kơ ñu thâo hiăp Yuan. Kơnang ai kơ ñu ƀu thâo hiăp Yuan ôh lah, anŭn hă. Anŭn yơh. Kơnang ñu hiăp, hri, dah hri Jrai đôč, tơmon ƀu djơ̆ Yuan tơmon. Anŭn hă. Kơnang Yuan, ƀu ta tŏ drŏng kơ Yuan, Yuan mơ̆ng čar ta, ngă pơ mơ̆ ƀuh Yuan ta. Djơ̆ ih lĕ, Yuan mơ̆ đaŏ lĕ Yuan hă. Tui mơ̆ kâo ƀu brơi ôh kơ kâo hă. Mục sư Yuan nao pơblang brơi mơ̆ng Jrai, mơ̆ng plơi ta. Ƀu brơi ñu mŭt tăm. Anŭn ta ngă tui anŭn lah. Mơi mục sư ƀă mơi, mơi pơdơ̆ng anai ƀă mơi. Mơi ƀu ƀơ̆ng ah prăk kăk čih pla brơi mơi. Ƀuh rĭm mŭk, rĭm sang, rĭm plơi pla mơi, rĭm ƀơ̆ng đaŏ mơi. Mơi ñu pơdơ̆ng ƀă mơi, hmâo prăk, ƀu hmâo prăk. Mai ƀă mơi, kơ hmâo anŭn ƀă anai. Anăm brơi ôh mục sư, anăm tŏ drŏng mục sư anai, mục sư dih ôh, ƀă. Yua ƀing mục sư yơh jing ta, ta ngă soh tui anai. Kâo đaŏ Tin Lành Đấng Christ. Kâo đa biă đĕ, nao ƀô̆ anŭn. Tin Lành Thuần Túy, ră anai, ƀă, ñu mă tŏ, ƀă. Ñu ră anai, lĕ, lĕ đa tui anŭn, lĕ ĕp ƀôk lĕ. Kâo čang biă biă, kâo čang mŭt mŭt. Anŭn lĕ, ƀă, đaŏ anai. Anai, hiư̆m lĕ, ča tui, ča tui mă dơ̆ng hiư̆m thâo, ƀă. Ƀu ih mă huang, ƀu ih čang mă, ih čang čah ƀă anai, ih čang, ih čang tui, ih čang jang, jang dua klâo čô, ih tui jang dua klâo čô, ƀu. Tui hloi ta anai yơh. Ih lĕ jang mơ̆ng sang anŏ, ih čang ôh mơ̆ ih dơ̆ng, tơmon anŭn ƀu. Anŭn tui hloi ih mơ̆n, ih pô ih lah, tơmon anŭn. Anŭn yơh. Pơ anai ta čah ñu tui mă, tui pơdar, tui ĕp ƀôk, ră anai tại sao phung ƀu hmâo wơ̆t lă pơ Tin Lành Thuần Túy lĕ, tơmon anŭn lĕ, jing čah ñu lah. Ơ lah. Yua ĕp ƀôk arăng. Anŭn pran jua rơngai, ƀuh arăng tơ̆ng biă biă, arăng ngă ngă. Ƀu čang ôh, brơi kơ ñu Yuan yơh, pơgơ̆r, anŭn, sang adai hiam, hông ham ôh sang adai hiam. Brơi lĕ gơ̆ ƀu plơi ñu wa, anŭn hă. Đang sang tŏ mĭn. Dơ̆ng, dơ̆ng, đang sang adai, đang sang ta biă, biă, sang pŏk prŏng ta nao pơ anŭn yơh, anŭn ƀu. Anŭn yơh. Anŭn anai, tơdah kơ ñu khĭn, ñu ngă tui anŭn lah. Ih năng ƀing khŏp anai, ƀu. Ƀing ča, ƀing pŏk anai, ƀu. Đam hnar anai yơh pŏk. Ih lăng dôm thŭn anai, mơ̆ng ta thâo anai, ƀu. Ta thâo mơ̆ng 1975, ta thâo tơ mơ̆ng anŭn, ta thâo mơ̆. Ta thâo ƀu, tui juă tan. Ih lăng pô hmâo lĕ, kơ ča Jrai lĕ. Ta hmâo. Hmâo lah. Lĕ ngă Yuan ča đôč. Pô ta ča ñu lip ta, ta thâo hluh hă, ñu hiăp Yuan ča. Anŭn. Ƀu ta ča ta, ta čang hăng kơ ñu ƀu brơi. Ƀu ta ngă, ngă tŏk, ta ngă ča kơ ñu ƀu brơi. Ƀu brơi. Djơ̆ lah ih lĕ. Ñu huĭ ta thâo, ƀu ta, mơ̆ng ta thâo pơblang, ƀu. Ta thâo, huĭ Jrai ta thâo. Đŏk ƀơi hră ƀu ta hăng anŭn ta jing ta thâo yơh. Pơ ta pơblang, ană plơi pla. Anăm mơñum pai hŏ, ƀu. Anăm ngă anai soh, anăm ngă adih soh hŏ. Anai ñu ƀu ƀu. Mơñum pai yơh, mơñum yơh, ƀu. Ta jĕ rai hŏ anŭn lĕ. Ƀu anŭn. Ča anai anŭn brơi ta ngui ngơr anŭn, ƀu khă, ngui ngơr adih ƀu khă, ƀu anŭn. Kơ mơ̆ng anai thŭn anai lah, yua, mơ̆ng năm anai đôč, mơ̆ng năm hai năm anai đôč lah, jing ñu mă, ñu khă hŏng biă biă lah. Anŭn hă. Hlâo adih pô hmâo lĕ. Dŏ Jrai ta anai, ñu ƀu brơi ôh dŏ mơ̆ng plơi ta. Dŏ Jrai ta ñu brơi dŏ pô ta dơ̆ng, tơl arăng ƀu thâo ƀuh ñu dơ̆ng. Anŭn hă. Tơl arăng ƀu tui ta, ƀu tui pluh, anŭn ñu brơi dŏ Jrai ta. Hmâo mĭn sa čô, sa čô, sa čô ta, anŭn yơh. Ih lăng, ta mơ̆ng ih ƀing đaŏ ƀu. Ơ lah. Ƀing đaŏ khŏp anŭn. Pô ñu hmâo ča Jrai, lĕ kơ Yuan ča đôč. Ih lăng ƀing Yuan đŏk čơ Jrai ƀu thâo anai, ngă ƀu thâo, ăt ƀu mĭn ư, mĭn thâo ƀu anŭn ƀu. Ƀu ñu ƀu hmâo ră, ôh, mă ƀu thâo hluh ƀu. Ƀu čang thâo mă mĭn thâo hmâo anŭn ƀu. Pơblang ƀu djơ̆ anŭn dêh, ƀu čang thâo mă. Kơ hluh hiăp Yuan anŭn lah. Thâo yua ñu, ƀŏk ča ñu thâo hiăp yua Jrai, boh dua, thâo hiăp Mơnar, boh dua, hŏk boh. Boh anŭn, hŏk yua hơget. Kâo ƀu čang ôh mơ̆ Yuan anai, mă bruă kơ anŭn, ƀă. Nao ngă ƀă pă kơ ñu dih ôh, ƀă. Yuan dih laĭ ngă ƀă pă kơ ñu. Anŭn ta tơlơi hiăp ta phara, ƀă, hiăp ta phara kơ ñu, nao pơ hiăp ta. Anŭn yơh. Brơi anai Bahnar anai ñu hmâo ča hmâo pŏk anŭn. Brơi kơ ñu, Bahnar pŏk kơ ñu ƀă. Ča pŏk kơ ñu ƀă. Anŭn kơ. Gah anŭn, Yuan anŭn, mơ̆ pŏk anŭn brơi dih laĭ ƀă dih yơh. Ƀing lĕ ngă anŭn lĕ, ƀing khua pơtô lĕ ngă anŭn lĕ. Anŭn hă? Lĕ arăng sut, ƀing khul mơ̆n anŭn lĕ. Khua pơtô soh lĕ, sut lĕ. Ngă lĕ pla lĕ sut ƀing gơñu lĕ. Tŏ kâo yơh, anŭn sut yơh gơñu dih. Anŭn hă, ñu djŏ mơnuih mơi. Anŭn yơh. Yơh ñu hiăp anŭn lĕ, dah ñu hiăp Jrai anŭn, hiăp Jrai kâo klĕ anŭn, rai kâo pla yơh kâo anai, tŏ mơ̆n anŭn hă. Mơnuih pơblang pơta lĕ ta ƀu brơi ñu đơi yua kơ pă đơi mơ̆n. Ta wai ñu mơ̆n, tŏ mơ̆n anŭn ƀă. Mơ̆n sĭt ñu ră ñu tăng, pơhrăm. Ta ƀu yua, ñu pă đơi ƀă lĕ. Lah. Ñu hŏ ƀing anŭn wa ngă cộng sản lĕ phŭn ñu ƀă. Ñu. Ta ñu krăp ƀă ta ngă sa hĕ ĕt ta ñu pai ta hiăp ta tăn anŭn. Ñu pơhrăm, hiăp Jrai lĕ hiăp mơ̆ng kĕt mơ̆ lĕ. Hrăm ñu tăng pơhrăm ta đơi lah. Anŭn lah. Yua anŭn, anŭn, ƀing ta ƀă plơi lĕ anŭn. Yua dah kami anai, thâo kăn thun pơhrâo anai, tơlơi mĭn arăng anai, arăng hmâo tơlơi plih. Anŭn hă. Samơ̆ ta ka thâo, ka ƀuh ôh, jing ta rin thun, yua dah ta čang rơmang, yua dah anŏ tơlơi thun pơhrâo. Rup anŭn hă. Tơlơi čang hmâo, tŏ drông, yua dah ană mơnuih phrâo thâo hmâo anŭn ƀă. Ta čang hmâo tŏ drông, tơlơi hơdip phrâo, anŭn hă ƀă. Čang rơmang tơlơi anŭn jing, anŏ kĕt ta ƀu čang. Ta čang anŏ hiam soh ta čang. Samơ̆ ta brah pran jua, abih bang pran jua. Thâo lă gŭ, thâo rơngai, dŏ kơ ñu ƀă. Thâo rao rơgoh pran jua kơ ñu hyu hel, thâo pơdah nĕ, tơ anai dih. Đeh anai, hyu hel ƀă mơ̆n kâo, ta kâo hmâo anŏ kâo hyu ƀă, anŏ kâo ƀu lăp, ƀu khăp, ƀing khua mua. Samơ̆ anai ta mă bruă ƀă, mă bruă yơh. Anŭn yơh. Mă anai yơh mơ̆ ƀing mă khua mua yơh. Khua mua ta hiư̆m ta thâo anai, kơ mơ̆ anŭn ƀă. Ta dŏ, ta čang rơmang ƀing gơñu mă bruă thâo plih, thâo djru lĕ ta, dŏ pran jua ta thâo djru đŭm, dŏ mơ̆ anŭn anai. Anŭn anai lĕ. Yua anŭn ayŏng ta bơni Ơi Adai kơ abih bang hŏk mơak thun phang phrâo anai ta ƀuh lu kơ ană ƀôn sang tui hơnai pă Việt Nam ta hơnai kâo rơngot lu ayŏng. Yua hơget lĕ, tui kâo lĕ hơnai lu mơnuih đuaĭ, hơnai dơ̆ng ană ƀôn sang ta hơnai thâo tlŏ ma túy. Yuan pia anŭn hrăm tlŏ ma túy. Đa lui bơnai. Đa lui rơkơi đa. Đa ƀă ană čô yơh, lui kơ ơi yă yă anŭn lŏn ala sĭ abih. Phrâo blan tăm dih anŭn mơ̆n gah plei Krel. Sĭ ih rơdêh, lĕ ama ñu pơtô anai rŏt hơkuai djai hĭ. Sĭ ih lŏn ama ñu abih. Kiăng ama ñu brơi rơdêh, sĭ rơdêh. Ama ñu dơ̆ng. Yua kơ ma túy, Yuan anai sĭ sơkê mơ̆ng plei. Ñu plei, ñu brăm abih ƀing dăm dra ană ƀôn sang ta anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng quốc hội hơnai ană Jrai rơbê ta hmâo dŏ Yuan sel luč. Mă mơ̆ng huyện truh pơ xã, xã truh trung ương, trung ương truh pơ tỉnh, tỉnh truh trung ương. Ƀu ƀuh Jrai ta, Yuan sel luč. Yua anŭn. Anŭn ta bruă tui anŭn jing hiam yơh anai. Mơi anai, mơi ƀu hơdip tơngă kĕt dơ̆ng mơ̆ng jih. Yua kơ jih ƀu čang mơ̆ng ta mơi. Hiam anai, mơi anai. Jih, brơi lĕ mơi, đe laĭ pơ plơi lĕ mơi, laĭ pơgơ̆r lĕ dơ̆ng pơ plơi pơ mơi yơh, tơ mơ̆n ƀă. Kơ kăn ƀuh, jih ƀu yua ta. Ngă anŭn, jih ƀu čang ngă anŭn, jih ƀu mă ta mơi. Ƀă. Mơi laĭ pơ plơi mơi yơh, laĭ dơ̆ng đa, nao kĕt mơi thâo, mă, thâo mă hua, mă hua yơh. Thâo ră ruai, thâo ayŏng adơi ră ruai yơh. Ƀă. Anŭn yơh. Anŭn anŭn ta mơ̆n. Dah anŭn anŭn tơlơi dah cán bộ, brơi ñu mơ̆, dah brơi ñu ƀuh anŭn tơlơi mĭn anŭn. Ơ, dah anŭn, ană plơi pla dah, ƀuh. Thâo klŏ sơkê anŭn. Thâo klŏ jrao, ma túy anŭn. Yua hơget lĕ. Yua ñu čang kră lĕ, ñu čang pơrăm pơrai ta mơ̆ng đưm dih lĕ. Anŭn hă? Anŭn yơh. Ñu mơ̆ng blung anŭn ñu ba anai, jrao ñu. Ba anai anŭn brơi ta đôč đač lah. Brơi ta mơñum ta juăt laih anŭn. Anŭn ta duah su prăk yơh, blơi yơh. Ih năng. Hmâo gah anai, ƀuh. Hmâo gah anai lĕ klĕ anai, Jrai klĕ anai. Hui gah lĕ klĕ anai, Jrai klĕ anai. Nuk gah lĕ klĕ anai, Jrai klĕ anai. Jing rơgơi hloh lăp Yuan. Nuk jing rơgơi, ƀuh anŭn, anŭn kơ anŭn, ƀuh. Nuk jing rơgơi, rơgơi jing prŭt hĕ, ƀuh. Ƀing nuk jing rơgơi, yua thâo klĕ. Ta ƀu thâo klĕ ôh, ƀuh. Ñu ngă brơi ta anŭn, thâo klĕ, anŭn, sơkê, ƀuh. Ta ƀu huĭ ta ƀuh, mơ̆ lăm kơ yang ta ih hmâo mơnơ̆ng hơget hmâo bui, rong čem hmâo či bui. Kơ anŭn mă yơh. Ƀơ kâo rah kâo ruă drơi jăn kâo ƀah, yua rah čang hơ̆t jrao dih ƀah, anŭn hă ƀah. Kâo pơmă yơh, kâo hmâo hơ̆t jrao dih, anŭn hă. Anŭn yơh jing rĭm boh plơi. Tơña jih mơnơ̆ng ta, yua kơ lĕ gơñu phá hoại ta lah, ñu tăng brang ta lah. Anŭn yơh. Anŭn, yua kơ ta, anai ta tĕnh, pla, ta, dih, ta dah dơ̆ng laĭ ñu biă ƀơ. Ta thâo biă anŭn, 10 năm, chết hết ñu ƀah. Ñu ƀuh ta ñu tiêu hủy abih hĭ ta ayŏng ah. Ta lui sui ñu hủy abih hĭ ta, ƀuh ta. Ƀuh ta. Yua ta lĕ, met wa ayŏng adơi ta thâo hluh ơi khua met mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih, mă mơi wa mơñol truh ơi khua ta wa mơthôm ih. Lĕ truh hơnai dơ̆ng ƀing lu ayŏng adơi ta wa mơtuôt, mă ƀrin lu ayŏng adơi ta dŏ ih dơ̆ng hur har, wa wơ̆t ƀing mă čăm, lu ƀing mă git hơnai ñu dŏ pơdah đĭ bruă ta ƀuh lu mơta hơnai ƀing ñu anŭn. Thâo ngă, thâo pơhơdơr kơ ană ƀôn sang, tơlơi ñu tơ huĭ biă anai. Ñu huĭ ta gum gôp lah. Anŭn Yuan anai ñu tơ kơdư̆ biă anai. Yua anŭn kơ anŭn, brơi kơ ñu mă bruă, yua anŭn ta mơak, dah kơ ñu dŏ mă bruă, ƀơ. Anŭn ta mơak, anŭn dua, thâo mă bruă, thâo plih mơ̆n, anŭn lah mơak dih. Anŭn mơ̆ng anai kơ bơni ih lu ayŏng hŏk mơak thŭn phang phrâo anai abih mông laih bơni kơ ană tring ƀôn sang mơi hĭ ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi yua sui thŭn yun blan laih. Ană plơi pla ta dŏ čar Mi, ta hơdơr kơ lĕ kơ ană plơi pla dŏ Việt Nam hơnai kiăng hlŭn abih laih. Đa sĭ lŏn ala, sĭ ană biă, sĭ kơnung djuai yua kơ Yuan prai mă ma túy. Yua anŭn mơi ruê dŏ ayŏng adơi mơi anai lĕ kiăng ană plơi pla ta ih ƀuh, abih bang kiăng pran hlơi thâo biă ruê biă hlơi thâo lu ruê lu. Đa kơ hmư̆ lĕ dŏ đa lu hiăp đăm huĭ mă đa, huĭ arăng thâo. Đa 80 thŭn dŏ huĭ djai dơ̆ng mơ̆n, anŭn hlơi či djai kơ ta dŏ, hlơi dŏ ta djai soh lah. Tơ kơ bơni ih lu ayŏng ah. Ih tui pơdah ruê ayŏng. Bơni kơ abih bang kơ dah, arăng ta hmư̆ lĕ, čang rơmang mơ̆ng thŭn anai kơ anăp ƀing dơ̆ng, lu mơnuih, tơgŭ đĭ lĕ ñăp, lĕ kơ ta kai mơ̆n, lĕ, brơi kơ hmâo lu tơlơi mĭn lĕ hmâo pơhiăp lu. Mơtlah brơi mơ̆ng tơ ayŏng adơi hmư̆ lĕ, glăi weh kơ ih hmư̆ yua dah Jrai kơ mơi ră. Tui kơ dih, soh ih weh kơ ih mă. Anŭn, čang rơmang ih dah brơi ta, hiam drơi jăn lĕ, dah ta bĭt mơ̆ng thŭn phang phrâo anai. Ok. Bơni, bơni lu. Ok.